Akari nteere cia Tharaka ni barombete andiki nteto gutonya maturene kenda kumurika thina ciao. Bakiaria o ndi andiki nteto bagukunguira uciathi bwa andiki nteto, akari baa ibameneretie baria batonyaira andiki ba nteto bari ngugine ciao, bakiuga ta nandi uturo bubainyirite bunene na nthiguru ni ibati kumenya. Makena na kurikithia rugono ruu. O mwaka o mwaka, tariki 3 mweri wa 5, andiki ba nteto ni bakunguagira uhuru wao. Mwaka uyu igikinya muthenya wa igoro na mworoto wa kwiga thayu. Ekari kuuma Tharaka ni batariritie ubatu andiki ba nteto kubariungagira maturani, kenda batariria mathina maria ekari bethagwa bagikurukira. Kasarani ino tio tukiingataga aruti ba ngugi ba media. Twigwa twi bata nabo mono. Ta nyo ndi umwe, imbendaa tubera bwa tukwona barabara cietu bwa ikwenderea, mantu metu bwa makuthimania na county. Indi nio bwa mbumba kuromba andiki ba nteto, batikwe bakiyokwa mashinani, bakathi na mbere na uturia mathina maa twi namo, tukathi na mbere na kubereca, bakathi na mbere na utukinyithia nagu iguru. Tukona kana nwa tugetethia na tio tukagaruka. Ni bameneretie anene baria bengaga andiki ba nteto riria be mawirani mao, bakiuga ni batethagiria gukinyia mathina ma ekari. Tio nathi twetigiria baya na bana bengataga andiki ba nteto, ibatethagia mono nontu bathijaga kubathetera kana kumenya imbi yo yongwe kubaria ndeni. Ugwe kwina muntu kubainyiria, bakaira nteto na arikanikwa ruguru rwa nyomba. Kuu twaruma nteto cietu cianikwa ruguru rwa nyomba. Baria bengaga andiki ba nteto, batikurutha ngugi mbega, nontu ukarega kwira muntu uria ugutumiria nteto bwega, umwira, nteto cietu ikari una, nteto cietu ikari una, ubatiri mwandiki wa nteto akaita etho muntu kana girwa muntu. Ni bakubauria bagikinyagia kibo riria bena mateta, niuntu ni bakuthinika mono nkinya ki urimi wao mono wagi wa maguri ma ndengu. Indi uti munene twigua atuthetera mantu ma irio bia turimaga, na ndengu ici nio cash crop yetu iria tuthiaga na mbere gwitethia nio. Bareka Kasarani baturiungira, bakaigua bo twarara, tukaberira twarari ngeni. Na uria muntu tukua Ngai na mutharime mono, nontu autukenie mono, ta nyo ngukena mono ndamwona, ndi mubiashara wa Kasarani. Biashara cietu cii nthiguru, tutiona muntu gututhetera na aria iguru. Kiripotera Weru TV kuuma Tharaka, mbita Makena.